Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zenia Pralina Putri. Saya dari tingkat 3. Saya perawat dari Akbar Baitul Iman. Di sini saya akan melakukan video praktik yaitu latihan tarik nafas dalam dan batuk efektif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan dulu, nama saya Zenia Iqbal. Saya perawat dari Akbar Baitul Iman. Di sini saya akan melakukan latihan tarik nafas dalam. Kalau tahu nama ibu siapa, Bu? Nama saya Ibu Santi. Baiklah, Bu. Di sini saya akan melakukan praktik tarik nafas dalam. Waktunya 10-15 menit. Tempatnya di ruangan ini. Apa ibu bersedia? Ya, bersedia, Sus. Oke, tunggu sebentar ya, Bu. Saya persiapkan alat terlebih dahulu. Latihan yang pertama yaitu tarik nafas dalam. Perhatikan saya terlebih dahulu ya, Bu. Caranya tarik nafas, tahan. Apa ibu sudah paham? Sudah, Sus. Kalau ibu sudah paham, tolong praktikkan ya, Bu. Caranya tarik nafas, tahan, hembuskan. Wah, iya Bu, benar caranya seperti itu. Batuk efektif. Kita pakaikan perlak terlebih dahulu ya, Bu. Bu, ibu coba batuk dan buang ya, Bu. Bagaimana perasaan ibu setelah saya melakukan praktik tarik nafas dalam dan batuk efektif? Saya sudah merasa lebih baik. Baik itu, hari ini praktiknya cukup sampai di sini. Nanti jam 10:12 saya akan datang ke sini untuk melakukan pemeriksaan nadi pada ibu. Bagaimana, apa ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baiklah, sampai bertemu nanti ya, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.